Айгөл Сәлих кызы Искәндәрова булам. Әле бына был хәтер кисәһенә Өфө калаһынан кайтып төштек инде. Бына минең эргәмдә әсәем Миңнегөл Миңлияр кызы Әделбаева, уның кыз фамилияһы Дамир Әделбаевтың бер туган апаһы. Әсәй, һин һөйләп үтһәң әҙерәк. Дамир безнең үскәндә баҫалҡы ғына булды ул. Берҙә уның улай-былай йырлап, нитеп йөрөгәнен белмәйем уҡыған сағында мәктәптә. Ләкин гармунды яратты инде. Иптәштәренә йөрөп гармун уйнарға өйрәнде, гармунда уйнарға, һуңынан баянда уйнарға өйрәнде. Теге бәләкәйҙән уның шиғыр яҙырға һәләтлеген дә белмәнек. Мәктәбебеҙ бәләкәй генә мәктәп, ауыл мәктәбе, ул бер ниндәй ҙә нотаға өйрәткән нәмәләр ҙә булманы бит инде. Шуға ул нотала белмәне, йырларға яратҡанын һуңынан ғына белдек инде. Армияға китер алдынан үҙенең һәләттәрен күрһәтте. Шунан нотаға ла йөрөп кенә өйрәнде инде ул, менә үҙ теләге менән, уҡып түгел. Был һуңынан шиғыр яҙырға ла оҫталығын белдек инде. Шиғыр яҙып та ҡараған, матур-матур шиғырҙары килеп сыҡҡан, моңло көйҙәр яҙған, беҙгә ишеттерһә, беҙ аптырай торған инек инде. Бына һиңә кәрәк булһа. Ләкин ана шул беҙҙең баҫалҡылыҡ, йәштән теге кеше араһында үҙен түбән күреп үҫеү инде, теге уға артыҡ юғары күтәрелергә ирек бирмәгән инде. Шуға яҙған йырҙары ла үҙенең эргәһендә ҡала килгән, һуңынан ғына әҙерәк сығарҙы инде халыҡҡа. Мына бөгөнгө көндә беҙ Дамир абзыйымдың 100-дән ашыу йырын беләбеҙ. Әле уның яҙылып та сәхнәгә сыҡмаған, артистар йырламаған йырҙары бихисап. Шуларҙы алдағы көндәрҙә беҙ нисек тә булһа ла яҙҙырып, йырсыларға биреп, йырлатырбыҙ тип ышанабыҙ. Шунан әйтеп үтке килә инде, беҙҙең ағайым, Дамир ағайым бик шаян, шук кеше ине. Уны барлыҡ туғандар, бала сағалар, ауыл халҡы шул хәтлем ярата торған ине. Аны мин генә түгел, бөтә кешеләр шулай дип әйтәсәк. Ул ҡайҙа килеп сыҡһа, шунда байрам. О, Дамир ҡайтҡан байрам. Уның ҡулында баян, баянында ул төрлө көйҙө лә уйнай торған, төрлө милләт йырҙарын, урыҫында, татарында, сыуашында. Һәм ул бит инде мына ошо ауылда йәш сағынан уҡ төрлө ансамбльләр ойоштороп, концерттар ҡуйған, гастролдәргә сыҡҡандар бит инде, ошо ауыл йәштәре менән спектаклдәр әҙерләп ҡуйғандар. Һәм шулай уҡ шул үҙенең йыр яҙыу һәләте, шиғыр яҙыу һәләте менән бергә ул тәржемәсе лә булараҡ беҙ аны беләбеҙ. Беҙ бәләкәйерәк саҡта ул урыҫ әкиәте Конюк-Горбунокты тәржемә итеп, беҙгә һөйләгәндә беҙ көлә торғайныҡ, аптырай торғайныҡ, башҡортса ла һөйләп була икән Конюк-Горбунокты тип. Шунан бына ул кешеләр менән һөйләшкәндә лә рифмалы һөйләшеүҙәре, уның төртмә теллекләре иҫтә ҡалған инде. Бына бер бәләкәй генә ваҡиға һөйләп үткем килә. Улар бит инде Мәләүез ҡалаһында йәшәнеләр 90-нсы йылларҙа. Еңгәм менән улар ауылға ҡайтҡандар да, күршеләр үҙҙәренең туғандарына күстәнәс биреп биргәндәр. Былар пакет менән ул күстәнәсте апарып биргәндәр. Бер апарғандар, тегеләр өйҙә булмаған, икенсегә апарғандар, өйҙә булмағандар, өсөнсөгә апарғанда тағын өйҙә булмағас, Дамир абзыйым записка яҙып ҡалдырған. Рәшит ҡоҙа, һин ҡайҙа? Килгән инек беҙ майҙа. Үтеп китте июньдә, килеп етте июльдә. Шул май менән күкәйҙе бирә алмай ваз кистек. Мына шулай уның шиғырҙары, ул любой нәмәгә лә, һәр бер нәмәгә лә шиғырлата яуап бирә торғайны. Мына шуның менән беҙҙең күңелдәрҙә ағайым бик яҡты күңелле, моңло булып хәтеребеҙҙә ҡалды инде. Шулай. Юҡ, өҫтәй торған юҡ. Дөмбәй һәм Сирбай йәштәренә уны иҫкә алып, хәтер кисәһе үткәреп йөрөүҙәренә мин ҙур рәхмәтлемен. Беҙ уны улай уйламаҫта инек, ә улар иҫкәренә төшөрөп, уйлап сығарғандар, халыҡты йыйғандар, мынау хәтле халыҡты. Шуға мин рәхмәт әйткем килә уларға.
Бына Күгәрсен районы халкының шундый дәррәү, патриотик хисле булуына мин хокланып бит алмайым. Ошонда үҙебеҙҙең районға ҡайтһам, дәртләнеп, уларҙан ниндәйҙер этәргес көс алып тағын китәм инде, Өфөгә ҡайтып китәм. Һәм бына беҙ бит инде район хакимиәте, Күгәрсен районы хакимиәте Фәрит Мырҙагилде улы Мусинға мөрәжәғәт иткәнник ярҙам һорап, әҙ генә булһа ла ярҙам тип. Ул беҙгә отказать итмәне менә. Ул да шул хәтлем дәррәү ҡушылды. РДК эшсәндәре, йырсылары, райондың халыҡ театры етәксеһе Рәмил ағай Ҡотлуғужинға бик ҙур рәхмәтебеҙҙе әйткебеҙ килә. Шунан мына Дөмбәй ауылы йәштәре Фәйимә Миңлияр ҡыҙы Аҡюлова, улар именно улар шулай итеп башлап ебәреп, ошо хәтер кисәһен ойошторғанға ҙур рәхмәтебеҙҙе белдерәбеҙ туғандар исеменән. Ауылдашым Дамир Әҙелбаев тураһында тик яҡты хәтирәләр генә һаҡлайым мин. Берҙән ул беҙҙең ауылда тыуып үҫкән, үҙе йырсы булып, аҙаҡтан композитор булып, көйҙәр ижад итеүсе булараҡ та, һәм бала саҡтан алып, беҙҙең күҙ алдында үҫеп, беҙҙең мәктәптә уҡып белем алып, артабанғы тормош юлына аяҡ баҫҡан өсөн дә бик ғорур. Дамирҙың ғаиләһенә килгәндә, уның әсәһе Минйыһан апай менән атаһы Минйәр ағай Әҙелбаевтарҙың ғаиләһе шул тиклем ауылда иң тотанаҡлы, аҡыллы, инсафлы ғаилә булып хәтерҙә ҡалған. Сөнки Минйыһан апай да, Минйәр ағай да был яҡты донъяларда юҡ инде. Шулай булһа, улар бөтә балаларын да бына тигән итеп белем биреп, тормош юлына баҫтырған кешеләр. Бына минең атайым, әсәйем, Минйыһан апай, Минйәр ағайҙарынан ҡатышып йәшәне ғүмер буйына. Һәм уларҙың балаларының тәрбиәһенә мин дә бәләкәй ваҡыттан, бергә уҡыған ваҡытта уның апаһы Минзәләмен бергә класташ булдыҡ, беҙ һабаҡташ булдыҡ. Шул ваҡытта ла уларҙың ғаиләһенә ҡарап мин аптырай торам. Сөнки аптырайым түгел, һоҡлана инем. Ни өсөн тигәндә, уларҙың шул тиклем ябай, шул тиклем балалар яратыуы хәтеремдә ҡалған. Улар үҙҙәренең балаларына нимә менән шөғөлләнергә теләй, шунларға иркенлек бирәләр. Һәр береһе бына тигән, улар рәсем төшөрә торған, рәссам булһынмы улар. Радионан тиҙ генә көйҙө отоп алып, көйҙәр, йырҙар йырлап йөрөһөндәрме. Һәм гармунда, Кәримдә, Дамирда гармунда уйнай торғайны. Уларҙың өйөндә шундай матур, татыулыҡ хөкөм һөрә ине. Һәм бына ул аҙаҡтан беҙҙең ошо клубта эшләп киткән йылдарына хәтеремдә ҡалған. Сөнки беҙ уның менән, бына мин үҙем уҡытыусы булараҡ та, спектакльдәр ҡуйып, теге агит бригада заманы булды бит инде, шунда агит бригада заманында комбайнерҙар, механизаторҙар алдында концерттар ҡуйып йөрөнөк. Һәм бына тағы ла шуны әйткем килә, мин тағы ла бер тапҡыр ҡабатлар менән әле. Еңеүҙең 40 йылдығына 2005 йылда беҙҙең ошо клубтың бына был яғында инде, ишек алдында тип әйтергә була, обелиск асылды. 40 йылдығына еңеүҙең 2005 йыл. Бына шунда ул Дамир бул бер тип әйтергә була, етәкселек итте тип әйтергә була шул эшкә. Һәм уға ярҙам иттеләр ошо бүлексәнең төҙөүселәр, бригадаһынан кешеләр. Һәм шунда ул матур итеп обелиск төҙөп, шуны гәйскелә баҫып сығарҙылар. Һәм беҙ шул йылда матур итеп бер спектакль ҡуйҙык. Урау юлдар аша тигән спектакль ул. Бына шунда төп ролдәрҙең береһен уйнағайны. Бына шулар хәтеремдә ҡалған. Һәм нимә тип әйтергә? Яҡты күңелле кешенең яҡты исеме беҙҙең күңелдәрҙә оҙаҡ йәшәр. Уның йырҙары йәшәр. Беҙҙе ҡыуандырыр тип уйлайым. Бына шундай изге уйҙамын мин. Ағастарҙы киҫһәң, әгәр төптәрендә төпһә ҡала, төпһәләрен яҡһаң, көлдәр ҡала.
кешеләр әгәрдә был дөньялардан китһә, уның моңы кала, йыры кала. Хөрмәтле якташым, рухташым, хезмәттәшем хакында бүген мин дә ашкынып килеп иттем был хәтер кисәһенә. Сөнки ниндәйдер кимәлдә ул безнең өчен дә, Мәләвез җире өчен дә бик кадерле кеше булып һанала. Бәлки Мәләвезләрдән берәү генәмендер дә, әмма ләкин ул Мәләвез җирендә үзен шул хәтле һәләтле композитор, һәләтле белгес итеп безнең мәдәният йортында танытты. Оҙаҡ йылдар безнең менән ҡулға ҡул тотоношоп эшләнек. Бына сынапта бая һөйләгәнсә, мәдәни бригадалар менән сығыш яһағанда ла уның һәр ваҡытта уйсан, моңсан һәм сабыр, тәртипле һәм һәр ваҡытта дуҫтана мөнәсәбәттәрен яратып һағынабыҙ. Яҡты донъяла йәшәгән саҡта ғына кешенең ҡәҙерен белмәйһең, әммә ләкин йылдар үтә килә, бына кешеләрҙе юғалтҡас ҡына ысынлап та ҡәҙере, бәҫе арта барҙа. Шағир Рәми Ғарипов үҙҙәренә әйткәндә, эй кешеләр, үҙе иҫән саҡта белһәгеҙсе шағир ҡәҙерен. Ысынлап та бына талантлылар, талантһыҙҙар була шул замандарда ижад итеүе бик ауыр булғандыр, әммә ләкин уның йыр моңо халҡыбыҙҙа йәшәй һәм беҙҙең бөгөнгө көндә лә киләсәк быуындарға уның моңо аманат булып ҡала. Үҙе китһә лә моңо йәшәһен. Рәхмәт, мин яҙмышыма бик рәхмәтлемен шундай яҡташым менән, рухташым булғанға. Дамир Әҙелбаев исемле йондоҙ беҙҙең Мәләүез җирендә лә янып, ут булып балҡып киткәнгә. Рәхмәт. Минең улымдың иң яҡын иптәше булды. Марс Байтуғановтың. Бәләкәй генә сағынан улар бергә йөрөнөләр. Беҙҙән 1-2-3 яшағына йәшәнеләр бит инде. Әсәй атайлары белән һаман ҡатышып, саҡырышып йәшәнек. Шунда эйәреп бергә килер ине. Унан килһә, уйнарға ҡал тип митһәк, уйнарға ҡалмай, әсәһенең итәгенә йәбешеп, ҡайтып китә торғайны. Шунан улым үҙебеҙ барып, һөйләшеп иң яҡын яратҡан иптәше. Бергә үҫтеләр алар. Һыу буйына, һыу инергә, балыҡ тоторға бергә йөрөнөләр бит инде. Аҡыллы, әйбәт егет ине. Унан айырышырға туры килде бит инде аларға. Яҙмыш шулай туры килде инде. Насар егет булманы. Йырларын телевизорҙан, юлдаштан тыңлағанайым, күңелем тулып тыңлайым. Матур-матур йырлары, үҙем дә йырлайым, аның үткән ғүмер тигән йырын үҙем дә яратып йырлайым. Шулай хәл итәһең инде, яҙмышлар шулай булғандыр, йырлары ҡалды инде. Әйбәт кешеләр ҙә кәрәк бит Аллаһ Тәғәләгә. Ауылдаштыбыҙ Дамирҙы күптән беләм. Уҡыған ваҡытында уртаса уҡыныу. Ижады тураһында әйтеп китегеҙ, ижады тураһында. Ижады тураһында, ижады. Ижады тураһында ул ижадын Уфа яғына киткәс башлан инде. Ҡайтҡан ваҡытта килеп, мәктәпкә килеп, балларды йыйып, үҙенең яҙған йырларын йырлап, ишеттереп китә торғайны. Һеҙ мәктәптә эшләнегеҙме әллә? Кем булып эшләнегеҙ? Мин уҡытыусы булып эшләнем. Аны уҡыттығыҙмы? Уҡыттым, конечно. Шунан Уҡытҡан ваҡытта шиғыр ғәләмәтләр яҙмай торғанмы? Юҡ, ул ваҡытта яҙманы, ул ситкә киткәс кенә менә шул ижады башландан. Баянда мында өйрәнде инде, өйҙә. Концертларда уйнай торғайны. Баянда. Ошо хәтер кисәһе тураһында әйтеп китһәгеҙ әҙерәк. Хәтер кисәһе менә бөгөн үткәрәләр бит инде, шуның тураһында әҙерәк иҫкә алалар. Бөгөнгө хәтер кисәһендә шуны әйтергә була, хәтергә алып китергә, оны эштәрен һөйләп үтергә була инде. Мин конкрет аның тормошы менән бик нитмәнем, бик белмәйем. Ситтә йөргәндә шул нидә хорда эшләйем тип бер ҡайтҡанда ғына
келіп кеткәйнем мен ауырғас мына келіп халды біліп та кетті. Айтқанда халды келіп йөри тұрған. Келіп мен халды біліп кетті. Мен ауру мына парализов айтқас мен үйде яттым мына. Шонда келіп отырып сөйләшіп кеткәйне. Мен рахмат айтып қалдым. Яхшы кішілеклі кіші болған. Кішілеклі кіші болдым. Мен Дүнбей ауылынан, көрші ауылдан Таипов Фарих Башқұрт дәулет опера балетында эшләйм, йырлайм. Дамир ағай менән без яшьтән үк, бәләкәйдән үк таныш. Бергә концертларга йөри торгайнык әле укырга кергәнсе. Аны беренче курсты училищега, Өфе сәнгать училищеның беренче курсын бетереп, мен армияга киттем. Армиядан кайткас, Дамир Әділбаев шул ук училищега кергән булган. Без аның менән 2-нче, 3-нче, 4-нче курсты 3 ел бергә укып беттек училище искусствода. Бергә тамамладык. 1 ел аның менән бер бүлмәлә тордык. Бөтен серләрде сөйләшә торгайнык, яңа йырларын аның ул ядала миңа уйнап күрәтә, мин йырлап карайм, шулай. Мин аның 4-5 йырын йырлайм әлеге вакытта. Репертуарда Дамирның 4-5 йыры миндә. Бик хөкемле, ягымлы кеше ине. Ул миңа шундай теге олырак, менән олырак та бит инде өйрәтә торгайны, кәңәшләр бирә торгайны. Шулай эшләйек Фарих устым, былай таяк дип. Бик хөкемле, добрый душа була. Ысын мәгънәле бик яхшы, бик хөкемле кеше ине. Шул хәтер кисә турында ул менә бүлмәлә торганда аның малае уже бар инде, малай югырып бергән, малае Азамат әле килеп күрешеп китте, уже егет булган. Менә кызылы бар бит инде аның. Шулай итеп әрәм булды инде, әрәм булды. Менә әйтәләр бит, яхшы кешеләрне Алла иртә ала дип. Яхшы кешеләр, талантлы кешеләр шулай иртә китә шул. Шул менә миңа звонителләр дә хәтер кисәһен үткәрәбез, кайталаһыңмы дигәс, менә бүген Уфанан кайтып киттем. Шул Ул кеше турында тик яхшы гына хис тойгылар кала инде. Тик яхшы хистәр генә әйтеп торам бит. Яшьтән үк белгәс, мен аны бик яхшы беләм. Бергә укыгас, бергә торгас бер бүлмәлә, бик яхшы беләм, бик әйбәт яхшы кеше ине шул. Тугандар, авылдаштар, кунактар. Хәерле көн, кадерле дуслар. Бүген без Башкортстанның атказанган артисты Зәйнәп Бейшева исемендәге премия лауреаты, 100дән ашу йырларның авторы, композитор якташыбыз Дамир Әділбаевтың хәтер кисәһенә арналган сарага йыелдык. Иртәгә 5 июль көне Дамир Миңлияр улына 55 яшь тулган булыр ине. Кызганыска каршы, көтмәгәндә йөрәкләрне тетрәндереп, ул безнең аранан китеп барды. Язылып бөтелмәгән йырлары, моңлы тавышы мәңгегә өдөлдө. Бүген без уның тугандары, авылдаштары, иҗатташ дуслары, гомумән иҗадын һөйүмчеләр уны искә алабыз. Изге Рамазан айында сарабызды Дамир Миңлияр улының рухына багышлаган аят укудан башлайык. Марат хәзрәт, әгәр дә бунда булсагыз, бүлергә. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سنين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين
Yanıma bak in karşıma, mini alıp var kapta ardına, altın haraydağı ılıv yanına, mini alıp var kapta ardına, altın haraydağı ılıv yanına. Güzel hem dağlar aşağı, yıldalı hem yıllar aşağı, alıp kaytıkta gitmeyine yaşlık zaktırgan. İplikmeyine ak budatım, gümüş duyap altın yalım, minde ine bulduklarımın ağır zaktırgan. Yaşlıgın şanışa imenle süydü, onu yaşimen ona başıydı. Şanışa gözümde kaşında yaşın, lakin bir günü uyunadı yaşın. Şanışa gözünde kaşında yaşın, yine bir günü uyunadı yaşın. 2004 yılda Damir Adilbayev Туған ауылында вокаль-инструменталь ансамбль төҙөй, концерттар ҡуялар. Һүрелмә йырын һин. Резида Вәлиева һүҙҙәре, Фәридә Шәрипова башҡара. Yoluma sığahın, kolların hurahın, anlattım kaderimi dinledim. Unutulmayın anlarım, yaşlığım, yarılarım, yine, yine, yine. Unutulmayın yaşlığım, yarılarım, yine, Dostlar bilen yarın başkara Muhammed Şeripov. Yazıklardı tünü, sen barışılanıp, kaygılardı yeşil gözlerdi. Yanlarında dostları bulgan gamı, bilmegenmin yıllar ötkeni. Yanlarında dostlar bulgan gamı, bilmegenmin yıllar ötkeni. Avuldaşlar dip aytem da bular. Çünki mərhumlar indi barıqında işğallarında Şəmqiyə inək, Miniyarada müxtərələr işğallar şayarıb, şavlaşıb, gürləşib, Sirbay urumlarını birikib yaşaytırğan bələkəy saxtlarda. Damira bilen ilk boylarında oturup bayanda, yemle ilk boylarında oyunlar qurduk deyip yırlap oturgan saxtarımna əligine көз алдында oturgan şekilde biləm. Mına Allah'a şükür, mına oylap, onun könün ütkərige, her vakit ütkərige yazgan 5 yılın, 10 yılın, 15 yılın unutup gitmeyik, hürmetli dostlar buğanda. Damir Adilbayev okuğun tamamlagас, Мәләвез қалаһының мәдәният һарайында музыкаль яктан биләүчесе булып эшләй башлай.
Шулай да көңелендә туган йырдарын халыкка yetkерү теләге уны баш калага тарта. 1997 елда Өфөгә килеп республикабызның Дәүләт академия хор капеллаһына солист булып эшкә урынлаша. Буш вакытларында йырдар иҗат итеп мәдәният дөньяһында кайнап яшәй. Бер кыйткала мин яшәйем, һавым, урмандарым бар, бар шатлыгын бүлешерлек, дуҫтар, тугандарым бар. Үтеп кенә киткән акканылар, уҙып китә һис бер сарайып. Ошо донъя үҙе ожмахтарҙай, сауаптарын алып ҡалайыҡ, сауаптарын алып ҡалайыҡ. Гөлдәр үрелә, яттар ямгә төренә, мөхәббәтеңә үрелә, гөлдә йөрәгемә үрелә, мөхәббәтеңә үрелә, гөлдә йөрәгемә үрелә. Популяр булган Гәлсәр Хандугас йыр конкурсының иң беренче сыгарылышында Дамир Әділбаевтың был ғүмер исемле йыры Гран-при һәм Ел йыры исемен яуланы. Халык һөйөүен яулаган был йырды ул төшөндә Фәрит Бикбулатов башҡарыуында күреп уяна. Аҙаҡ уға тәҡдим итә. Был ғүмер йырын бөгөн беҙҙең иғтибарыбыҙға Рәмил Ҡотлоғужин тәҡдим итә. Хәйерле көн, ҡәҙерле дуҫтар. Мин шуны әйтеп үтәһем килә. 1974 елда армия сафынан ҡайтҡас, мин Дорочаска шофер булып урынлашҡандан һуң ошо Сервай ауылына командировкаға эләктем. Беҙ ошо юлларда, ошо трассалар әйтелгән күперләр эшләп йөрөйбөҙ ул заман. Шулай да беҙҙе мында мәктәптең интернатына йәшәргә урынлаштырҙылар. Араларында иң йәше мин, 20 йәш, күңелдәр, йөрәктәр ҡайнай, ҡайҙалыр ашҡына бит инде. Шулай итеп, беренсе көн эшләнек тә кисен ҡайтып ашап, йоҡларға яттыҡ. Яттым да, күңел әйтәм бит ҡайҙалыр тарта, ҡараңғы төштө. Машина завайттым да сығып киттем, килдем клуб янына. Ошо Сервай ауылында бит булһа. Бер ваҡыт ҡараңғылыҡтан гармун ҡултыҡлаған йәш кенә егет килеп сыҡты. Танышып киттек. Дамир ҡусты булып сыҡты ул. Бер атырғандан һуң бит инде мине ҡайҙандыр белә, Рәмил ағай тип белә бит инде. Исемде үҙе атап әйтте бит инде. Шуның бит инде Рәмил ағай, әйҙә әле беҙҙе Соньяпҡа йәштәрҙе уйынға алып бара әле ти. Әйтәм, нисек инде йәштәр, һин берҙе генә башҡа береһе лә юҡ. Рәмил ағай, ҡайғырма, хәҙер килеп итәләр. Теге Ибраһим Абдуллиндың Айһылнары кисәр дигән спектакль бар бит. Шунда аяғын теге ГАЗ-51-ны подножкаһына ҡуйҙы ла, гармунын һыҙҙырып ебәрҙе. Ҡараңғылыҡтан ҡыҙҙар, егеттәр машина янына ағыла башланы. Ошо залда ла кемдер ултыралыр дип өмөтләнәм мин. Ҡуҙығыҙҙы күтәрегеҙ дип әйтмәйем әлбиттә. Унан килеп, киренән танышырбыҙ. Теге ваҡыт таныш булһаҡ та мин һеҙҙе хәҙер ғәфү итегеҙ, хәтерләмәйемдер. Кемдер бәлки мине хәтерләйҙер. Шулай итеп Соньяпҡа барҙыҡ беренсе кисе. Икенсе көнө Янауылға, яҡын ауылдарға көн һайын йөрөнөк, 2 аҙна буйы. Ананың Сурағай тигән һүҙҙе ошо ауылда беренсегә ишеттем. Хәҙер бит инде һөйләргә лә мөмкиндер инде, кемдәндер аласығында бал эсеп ултырабыҙ. Шунан Сурағай да Сурағай, мен әйтәм, был балды нишәп тәмле балы, артыҡ ҡытыртылып түгел әлбиттә. Мен әйтәм, был балды нишәп Сурағай тип әйтәләр икән. Килеп сыҡты шулай, Сурағай балыҡ булып сыҡты. Дөрөҫмө? Дөрөҫ әйттемме? Нәмә? Шул менә әйтер һүҙҙәрем инде. Руслан устым, әйҙә, Дамир Мураттан иҫтәле генә. Bargan, bılığımı
сын мәғәнәһендә әйтергә кәрәк, Дамир ағай менән мин бик күп елдар ижад иттек бергәләп. Уның белән танышкан сактарда бик кызыклы, бит бергә укырга туры килде. Бер генә ел булса, ул 4нче курска барган иде, мин 1нче курска барган идем. Ул мине шул итәкләп дигәндәй укытты инде 1 ел буена. Менә авылдашларына зур итеп рәхмәт әйткәгә килә, менә матур итеп кисә йыйгандар. Авыр тупраклары еңел булсын, уның ижад иткән йырдары мәңге яшәйсәк, безнең күңелләрдә һәм йырланасак. Уның ижад иткән йырдарының берен һәргә башкарам, Кар яуган кисте. Яш сакта ул Рәшит Назаровтың шигырьләрен яратып укый торган ник бит инде. Бәлки һезнең дә хәтерегездә бардыр. Шундай Йөрәк исемле шигыре безнең хәтердә калган. Йыртып астым күкрәгемдә, йолкып алдым йөрәгемдә, һәм йомарлап устарыма, илттем уны дустарыма. Илттем уны һиңә, янем, аңламаның нигә, янем. Һәм хурланып шул сак биттә, йөрәгемде аттым күккә. Осты йөрәк, йондызлардан бейегрәк. Янем бер сактыш сыккан тышка, таңда кара көн сыгышка. Бер йондыз шул сак нур һипһә, әкистәрен дөрләп китһә. Был йондыз минең йөрәк, тик инде ул бейегрәк. Hürmetli Serbay avul halkı, hürmetli Damir Adilbayev'tin yakın tuğanları bana Minnigül Yengey, Aygül Halu, Nasife Halu hem bana bizim atkadangan, Başkastan'dan atkadan artistler Yük, Bulatov, Farih Tayyipov hem de ödevedin patriotik bitinde bana avul bile mehenim her vakit eterlep aşında yıllar geldi Feyme Minyer, Akyulova hem rayon kültürü Мәдәният һарайы сәндәрендә һеҙҙең исемдән барыгыздан ҙур рәхмәтемде еткерәм. Һәм дә мына бит инде ул Дамир Адилбаевты иҫкә алып
ул яннәттә булып, шәдеп йырланып, күңелдә булып, искә алып яшәһәк, ул кош булып, осып, карап, куанып, безгә икәнлек теләп ятыр дип ышанам. Шуңа барыгызга да рәхмәт менә килүегезгә, исәнлек, һаулык, озын гомер, бәхет, шатлык, тиреләргә түземлек, бер-берегезнең кадерен белеп, тиреләрнең кадерен беләк, үлгәннәрнең каберен беләк теләп итте. Шуңа тиреләрнең каберен белеп, үлгәннәрнең кадерен белеп, тиреләрнең кадерен белеп, үлгәннәрнең каберен белеп яшәйек дөньяга. Сезгә рәхмәт. Хөрмәтле авылдашлар, кадерле тугандар, дуслар, кунактар. Безнең хәтер кисәһенең һуңында ошо кисәне оештырырга идея бирүсе район мәдәният йортының халык театры җитәкчесе Рәмил Һәүбән улы Котлыгужинга һәм Дөмбәй кызы Фәймә Миңлияр кызы Акъюловага, шулай ук Күгәрсен районы хакимияте башлыгы Фәрит Мырзагилде улы Мусинга һәм дә уның дусларына, тугандарына зур рәхмәтебезне белдерәбез. Барыгызга да зур рәхмәт. Хәзер без хор менән олы Әйек буенда йырын башкарабыз. Хәзер бергәләп шардарды ыстырайык. Иртәгә уның туган көне, 55 яше булыр ине.